picado. Zelino montris per tremanta fingro al mia frato Arturo. Ŝiaj laktecaj blindaj okuloj brilis al li, kaj lia edzino Reino tremis pro indigno ĉe la alia flanko de la tablo. La vizaĝo de mia edzo koloriĝis, kiam li faligis sian forkon kaj fortrenis nian filinon reen al ŝia ĉambro, riproĉante, dum ni daŭrigis. La cetero de la vespero estis embarasa, kaj la excito en nia interparolado neniam resaniĝis. 2 semajnojn poste, Reino estis mortpikita en la parkejo de sia laboro. Ebria kolegio studanto trovis ŝin, preskaŭ vomis ĉie kaj vokis la policon. Mia frato ĵuris ke li havas nenion kontraŭ mia filino, sed mi povas diri ke li mensogis. Unu tagon, vokis min la mezaĝa virino kiu instruis mian filinon legi brailon. Sinjoro, mi ne scias kio okazas, sed via filino flustras elektrokutiĝo dum duonhoro, kaj ĉi tio komencas distri ŝin de ŝia leciono. Ĉu vi povus paroli kun ŝi? Kaj mi parolis. Zelino, en sia 9-jara manko de kompreno, diris al mi ke tio estis nur interesa nova vorto, kiun ŝi lernis en la lernejo. La morto de Ektristo faris ĉeftitolojn la sekvan semajnon. Estis stranga akcidento, enhavanta implikitajn dratojn kaj sitelon da akvo. La vizaĝo de la instruistrino de Zelino estis nebuligita pro malĝojo, sed ŝia voĉo estis tiel konata kiel ĉio por mi. Li estis la amo de mia vivo, mia intimulo. Dum mia edzo laboris malfrue, mi vokis Zelinon en la salonon. Karulo, ĉu estas io kion panjo devas scii? Ŝi hezitis. Karulo, vi scias ke vi povas paroli kun mi. Ŝi neis denove. Mi ne havas sekretojn por vi, panjo. Mia edzo venis en la salonon kun la hararo malordigita kaj la okuloj foraj. Anstataŭ kuri por brakumi paĉjon, Zelino simple turnis sin al li kaj diris: "Fajro." Mia koro haltis. Ĉiufoje kiam Zelino diras ion tian, la partnero de la homo mortas. Fajro. Ĉu incendio? Ĉu Zelino nur antaŭdiris aŭ ŝi malbenis min, ĉar mi demandis pri ŝiaj aferoj? Ŝi estis diabla infano. Mi iĝis paranoia. Mi ofte kontrolis la aparatojn kaj purigis la domon de ajnaj fajrodanĝeroj. Ĉi tio estis mia vivo la sekvajn tagojn. Dum la tuta tempo, mi tenis miajn okulojn sur Zelino. Mi pasigis tiun tempon preskaŭ malamante mian propran filinon. Mia edzo venis hejmen ĉi-vespere, kontuzita kaj nigrita pro fulgo. Dum mi sidis en la salono kaj Zelino aŭskultis radion apud mi. Kio okazis? Mi demandis. Li forte glutis. Unu el miaj kunlaborantoj. Ŝia domo ekbrulis. Ŝi estis kaptita, sed mi sukcesis eskapi. Ĉi tio turnis la dentradojn en mia kapo. Kion vi faris en ŝia domo? La mieno en la vizaĝo de mia edzo estis sufiĉa konfeso de kulpo. Mi malfermis la buŝon por paroli. Ne, por crii, sed pli malalta voĉo apud mi flustris en mia direkto. Veneno. Saluton, mi estas Erikso. Vidu, ne forgesu ŝati ĉi tiu filmeton, abonu la kanalon kaj aktivigu la sonorilon. Aboni sen la sonorilo estas ne ekscii pri la novaj filmetoj, ĉar ne ĉiam YouTube montras ilin al vi. Ĝi ĉiam montras al vi nur kiam vi aktivigas la sonorilon. Tiel la filmeto aperos al vi, kaj se vi trovos la titolon interesa, vi simple aŭklakas ĝin kaj aŭskultas novan rakonton. Do aktivigu ĝin, estas tre rapide. Se vi ŝatus subteni la kanalon, vi povas fariĝi patrono
kai ege helpi daŭrigi la filmeto en ĉi tie. Krom havi aliron al ekskluziva enhavo. La ligilo al Patreono estas ĉi sube en la priskribo. Dankegon al la patronoj de la kanalo. Ĝis poste.